اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. Xa kuyinde nangi falle, o jokkin maslaŋe de, o ga maslaŋe ke kamma, gilli so kaso xibaarun ŋa, gilli so kaso nan jokke maga kiɲene ke waxati, o do axi, Mamlaka al Arabiya Saudiya, o di ga tan ku be ni deberni, gilli dina maslaŋu ŋa. Lenki, axi be gidi lenki, a go maslaŋu ni, Bagal Fadilatu Cheikh Akhouba Diakho, a ga marhala doctorat, tafsir ado hadis. Tayib, kato garno maslaŋa ŋa, o na micro mbase Cheikh, o na kuni, o na Cheikh ndanga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dokko xa moxo toron toxoy, o do xa kuɲi, o do xa xanta, o di radio ke golɲaŋa non cu kuɲi, o di xanta, o Alla ɲagana, Alla ganna xeer ɲaŋa, o do xa sudaŋa, inshallah. Amin. Barakallahu fikum. Wa nawar no mama. Tebe Cheikh, wase ke so kaso ŋa a di falle koy, a tangana ɲemere ke ɲa ke tan. Kendi, nasaihi ni bini go maxa lenki, o gan kawa ke so kaso ɲamana moxo be, o ga bakka no moxo be. من فضلك، أن فنكم ولكن. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. Tige ŋa Allahu azza wa jalla danŋa, o salli annabi maxa, a gen Muhammad, kisiye do neema ga maxa. Ken dangi yen palle, o ya axinin cu kuɲini, ken dangi yen palle, lenki, masala ɲimme be go maxa, a geni sigirax lamanu sunxaso ncereye. Mana o ga serene sunxaso ŋa, o na sigi folomane, o no tallaga fini yogoni no, o ni koy me, inshallah, o ni, o na me kilunin xiri kattiya. Fana ɲani katto ga rono kun waqfa, kun cigiro ho noxo ŋa, o na muqaddima ndeberi. Ani, hadamarenme Allahu azza wa jalla ga tawfiq be ɲaŋo danŋa, a ga do ragendi sunxaso ke. Bon, ke xaso liŋe kundu, ke xaso farampere, ke xaso wuli liŋinte, sunxaso a daganten pay ke, anti liŋo danŋa ga telle. Bon, o ya xeŋe, a ga ri moxo fana ke be, o ga, a ga ɲi rini, o sugu kontandi, o ga ɲa xali, xa wacca, a di falle koyinden joppa, ken ŋa a ɲa suno ŋa o maxa. Idan ken ku ŋa, o ga na ɲi ken xaso, o ga na ɲi serenayi, o da ga na ɲi fetene bakke me ya, wa a ni suno londini musilime su sonnon be ŋa, bawoni o ga bire ku bitoyi moxo ke be, alhamdulillahi rabbil alamin. O na sikkiya fina, o na ti sunxaso ke da ŋa n dagante ke wo, yala wo. O do xeeri kita ke sunxaso noxon ba daga dogo danŋa. Yala wo, o kefi woli liŋinton ŋa ke sunxaso ga telle kundu, o na Alla ɲaga Alla ganno kefiya. Ke xaso liŋe kundu a daganten payi, a dey o misidu ŋa, alhamdulillahi rabbil alamin, kura, a do kanin kura ti Quran xaranŋe ŋa, a do salle, a do o naxanin cirondi, ti siroye katme, a do debun cirondi, kudo, o kofoni ŋa di sirondi, digan buren taxa koŋini, gajaŋen taxayi, a sususu, a susu di naxanen citi, na du tigi, na du lejimendi golle sirenŋa, a do jikku sirenŋa ke xaso noxonŋa. A do wurunŋa, a do xenxonin kutuba ko yaxonŋa wurunŋa, o ga sikki Allahu azza wa jalla danŋa, kiyenŋa o go naxanun citi o ga sumini. Idan, ke xaso kundu a ga telle, o ga sereneyi. O do suno ɲan cereneya, wonta tu waga yo ɲini birene ba, walla nto ɲini birene. Idan, ken kunŋa o ga na ɲi serene xaso ke, wono sere moxo ngomondi, wona golle siru deberi xaso ke ga na ɲi telle a dina daga, surtout o ga bitilegeru kube di kundu wacca, wono naxanun tallan citi, kudo xaso ke do xeeri na daga o danŋa, xaso ke, a ga na ɲi telle, a na ɲi o gari fo deberi, fube o jikken ga yen nanti Allahu azza wa jalla, a yi ragano danŋa xumbene. Idan sunxason ken daga ke tankoy. Bon, a daga, a rinten ŋa est-ce que wo? A ga na ɲi rini, a yo ɲini birene ba. Xaso ke be aljanna folla xungungu ɲi, a fa ga tella go toxo. Xaso ke be jahannaba folla xungu texi, a fa yi tella go toxo. Xaso ke be, i geri seytaane ni laganni siti, i fa yi telle a go toxo seytaane ni ŋa i lerrin. Idan ken kunŋa muslimo, sel sugaye, wono naxanun citi, wona meli, bitilamanu kubene gi toxo, wona fo kafay, wona fo kafay, o doroxoton taxonŋa, Allahu azza wa jalla ga na tawfiqi. Idan ken ko ŋi simana kiyani, ro raqe be o ga deberini Dukure, katti o ga tini o na lo sigiro xo ku bene ga o do sunxason naxa. Ahsanallahu ilayka, ken di ma, o yanna warno yamma mana, o na ro sikki fana, sunxaso ncereye. Naam. Kundu ɲani, sunxaso ncereye, o ga seren sunxaso ŋa, a no simmandini fi bane, fana ɲani, sigire fana be, o ga ko ŋa, a gani sunxaso ndegeye ŋa, a no simmandini, o duna ke degeye ɲa. Bawoni o ga duna ke be noxon kundu wacca, koto ɲani a ga yirigi yirigene. An ga na simme nan sunxaso ke kota fana ɲalle a ro, an ga yirigana 30 bido ma ga jofene 22, 23, 22 ma ga jofene 22. An na tu nan ta ŋuyi ke xanu kundu ɲa. Idan se ke baga hadamarenme an nan cigi, an cumi, an be gi sumi, an na fayindi koto ku ga wurunu moxo ke be, i ga jowono moxo ke be, an na tu nanti ken ŋa taxasiyen nan xaw ɲanan danganayi. Bawoni an ŋuyi ke fofay bakkeya. Idan sunxaso ke ga daga moxo ke be an ŋuyi ke xa tele kundu ɲa. Armanne buran maxa, ar muran maxa, an nan na xanen citi golli siren deberinde ɲa. Yala wo, est-ce que an ke ŋo, an da moxo gomondi, an ŋuyi ke ga telle, an ga tintono lahara ya, kallen ga tintono ŋa, yala an da moxo gomondi ba. Idan an paga wayasin noxo ɲa, sunxaso ke dege noxo ya, nan tan wayasin noxo ɲa. Wayas ke be an ga noxo ŋa, kotas kotasu, fo an bakanta manduku, bara ke be gando, an jofere xen naxa kotas kotas fo an bakkeya, sunxaso ke dege en pagar ke ɲa koyo wac. Allah dali kiyani kiyen do wuro ŋa, i gi filinka filinkana, ken niya, ken ni kawande ɲa, soron dan soro be ni ga taxasini. Sere be ni ga taxasini. Idan ke yan cigi, fare ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ɲi waxati su, a ga muruno maxa, wona safariye ke be o ga noxo ŋa, wayasiye ke be o ga noxo ŋa, wono haqilen toxo yime, wono kilu ley nanti, woni kille ɲa, kille ke, a rini a ɲameneya. Idan sunxaso ndege ni ke ɲa koyoy. Sere an na bire su, an ga na simme nanti sunxaso liya daga, an na simme nanti ŋuyin xay ɲemene, an na simme do kalle. Nanti ŋirini kara, bon, koto ku be ni ginga duna i ɲemeneya, kalle lini ŋa basu ya, ya toxon xadi, ke ŋa sikka sunteya, an na fo ke fan betiye ŋa, an na fo ke fan tubaye ŋa katta Allah, an na fo ke fi an ŋallan kanne ŋa, an na wuru bakka Allan kuteyu be ni, an giri i ga ɲiɲe ke ya xen kaba kudu an na kisi. Ken ku ŋa, hadamarenme sugaye, an na koto ku be ni i ga an gi noxo ŋa, an ni simma, an ni fayi, an na taxasi, an na tu nanti i daganto ɲani, i kutini bakka ŋuyi ɲa, bane, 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 xoyi. Wuro ke do kiyen ga telle moxo be, an ŋuyi ke xa telle kundu ɲa, an ŋuyi ke telle kundu ɲa. Yo, ke yani wona durxoto, wona ke yani sigire fana ŋa geni nanti, sunxaso ɲeme, a no simmandini nanti, wo xay tintono, wo wuyini ŋa, i ɲemene, i tintono kat kalle ŋa. Naam. Ahsanallahu ilayk, fadilatu Cheikh. Fofo nti timmene ganta ya ganta gano kati naxase ɲa. Naam. Wona ri katta fillandi, inshallah. Sigire xa fillandi ɲani, hadamarenme, an ga na ɲa an ga sunxaso, wo ga serene sunxaso ŋa. Yala wo ga serene. Wonan xaw nan cigi wona fayi. Wo ɲana soro be ni, sunxaso ngeri di na xanun citi, i tengi do sunxaso, i sunxaso nge mallemma xu tallambetiye, limanankaxu, dorontaxu, sume, xuran xaranŋe, betiyen posoncu, i di na xanun citi. Sunxaso nga na telle, amma xa ɲata wo ga golle ke deberi pour sunxaso mbaneya. La budda wona sunxaso nga, wo gari, wo ga gemey moxo be, wona ncerey kundun xa, wo gemey tallambatiye ɲa. Sunxaso nge yiri bane suga andan na xanen cita, andan moxo go nan tirgin sunxaso nga na, no Qur'ane xaran ke haqiya. Lirgin sunxaso nga na, nga na sumi, ndu korosina, yirgin sunxaso nga na, fo seren nan meli allambetiye nga. Sunxaso ke ga na bakka xadi, wonan xawna, wonan cerey kundun ɲa. Wonan maxa ɲa, Allah azza wa jalla gari yaxare be xibaren ko nanti kebe geni, i geni gese mirni, ando adi yaxaru nga do yaxaru ani ko me nda gese miri, nda miri, nda miri ma kiye nga to ille nga ma lelle, ille wuro nga na illa su, ana su gurja xadi, ana sagi moxo nga. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. Allah azza wa jalla ke ɲa ko ŋo da mana wo maxa yillo falle. Sunxaso nge ɲirini wo ga tengey moxo kebe, wo do betiyu be ni ga tengey, sunxaso nga na telle, wo nan ken nan toxo maxa. I nan toxo maxa. Wo maxa betiyu ku, wo maxa betiyu ku, wo maxa lampiya wo gi wala nan sunxaso ndaga. I di tuwana xoro yogoni tirindi, nanti soro yogoni kunŋa, i na labata sunxaso ɲa, i ga durxoto kiye mumanga, a do wuro mumanga, a ti bone xene soro be ni, i ga ke ɲa deberni. Hadamarenme, komo sire, sunxason do sunxason tana sumbana maxa, nan xaw nan beti, an nan naxanen citi. An na beti, an an na na xanen citi. Idan, labudda musilime su ga yi, an na maxa ɲa, an na ŋa xile toxa ɲimme, sunxaso ŋa na yi telle, an na maxa ɲa, Alla ga da xisani yogoni xibarun ko ŋa da Qur'ana ke noxo ŋa, masalan, Alla dali nanti, واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Idan, kun xisani Alla di ko ŋa da nanti, an na maxa ɲa sere, an ga yi betiyen kama waxati, betiye ke, an mele, an da na xanen citi, an da golle buren cu wara, Alla to bakka lankuteyun ŋa, xa betiye ke waxati ŋa ɲemeta, xoy sunxaso ke, sunxaso ke waxati ŋa ɲemetan, an na xota alhamdulillah, sunxaso ndangi keta ke la, fofo gallinginda na dabari, an na xo sillan palla, xo a ɲimme a gari, an gara an guppen taga, an guppen ciginda, a ɲilla gurjana, a ɲimme an dan kan taga, an da ka ke kara. Idan Alla dali nanti, Alla annabi na annabi seren xibaren ko ŋa da kebe ke Allahu azza wa jalla gari, doroye ɲaŋa da, ni kawa fini kene na tuwaxu ɲaŋa da ŋa, فانسلخ منها, xos mullin busi bakka noxo ŋa, a yilli falle a dogo do duna batte, a dogo do seytane batte, فكان من الغاوين, a ɲa ke fini halikiyano. Yo, Alla ku koyo ya kudo, wo be ni gari, sunqa, wo be ni gari betiyen tomu, wo gara lingoyen tu, wo nan maxa yillo falle, wo nan duroxoto, wo n cigi, wo meli betiye ke kam. Digame ke wure ne ata, betiye ke, wo gari tu, wo ga meley, wo ga duroxoto, wo garo naxanu jidi sunxaso ke kundu, wo maxa yillo falle, wo n kontine, wo maxa yillo falle, wo n kontine do golle ke batte, wo nan ciga kamma, kudo, ma Allahu azza wa jalla yo kafini, ayo kappa gelli wuli linginto ŋa, inshallah. Naam. Alla ga no ɲa Ibadur Rahman, Alla nto ɲa Ibadur Ramadan. Amin. Amin. Sikkandi, inshallah. Naam. Sikkandi ŋa ke, bon, sikkandi ke taqriban, a yirono na xata fana ke fillandi ke noxo. Ke sikkandi beri, ke woni ke daga dural gana na xere xere ti fini yogoni. Aya gani, hadabaremme, surtout salle ke. An ŋa to sunxaso ŋa na ri soro yogoni, i ni na xanu citini sallen, do sallen ŋa. I na sigi sallen ŋa, masha Allah. Sal waxatin ti toxo, salle ke be ga sallini ma, i na meley, i na seren ŋa yirigi sunxaso ŋa na ri, an ŋa soro ku walla, i ga ko ŋa seren ŋa yirigi sunxaso ŋa na ri, seren ni na xanen citina, ŋa ɲi salle ke yebe yebe, den taxa yebe yebe ne. Walla soro go na yigi, yirigin sunxaso ŋa na ri, seren ŋa ɲi moxo be yirigi fo an na changement de beriya. Idan, ke ɲa jingata ay roro fana keno. An gere salle ke korosi moxo ke be, sunxaso ke bito fon, bito kuno. An gere na xanen citi. An calli moxo ke a ga siroro moxo be, miside ke ganta n toxo, salli waxati ganta dangina ŋa, an ganta xenxene salli waxati ŋa, an ga meley moxo ke be, an gere gollu ku sirondi moxo ke be, duroxoto sunxaso ŋa na dangi xadi an nan continue do ke ɲa batte, an nan meli ke ɲa, an nan cigi ke ɲa kamma. An nan maxa ya sere be, a ɲi, masala, sunxaso ŋa ri, a haji, a haqilen ni fo yogo wa. A haqilen ga fo ke, a xo sindugun nan cigi Alla betiye ke kamma, nan duroxoto, sunxaso ke giri ke, inshallah, ŋa na Alla ɲaga, ma Alla ke ɲani ndanga, sunxaso ndaga falleta, a gari hajun kita di falle koy. So ga da nti an nan maxa ɲa, صلى وصام لأمر كان يطلبه، فلما قضى الأمر أو قضي الأمر لا صلى ولا صام. An nan maxa ti, sunxaso ŋa danke danke, awa, ke, seren ŋa ri hajun kita bane, walla seren ŋa hajun siro bane, la. An nan meli betiyi ku ya, sunxaso ŋo, a do sunxaso ntara. Sume, an ɲi sumini ya, sume ke, an dan na xanen citi. Kudo Alla nan kisi seytane ya. Idan, wacca, sunxaso ke gana bugu, an ke ɲimme dallawo, an ke, est-ce que an kilun taxunte, nan tan kisinte seytane har samba. Idan, jaxa, sume ke nan xaw toxina maxa. Maxa ti sunxaso ɲeme tan, bon, ncumi sunxaso ɲeme. O kugu sume nke, sunxaso ma men sunxaso. Ma yogoni ki toxo duja ken tige. O kugu sume nke, farla ke giro yimmun kamma bane ma sunxaso ka tara. Xaro waro gar farla ke tu, ke bogo yimmun kamma bane, ke ŋo so danga. La maremme. Fo ke fey. Sume ŋa sine ke muma ŋa, sume polla ke ŋuɲinte ɲa, xoy fare ŋa ya deberini moxo be, kyoto ŋono ŋa, mawsimu ni ŋono ŋa, waxati ni ŋono ŋa, fare ŋa xanu, wona kun waxati ni woni sumi, fare ŋa xanu, wona dutintondi katta Allahu azza wa jalla, ma fare ŋa tino danga serebe gana kota bane sumi Alla danga. Allahu azza wa jalla na an ɲe sondo jahannaba yimbe ɲa latondi 70 kharifan, 70 sine. Idan, sume ke do salle ke be an ŋa ɲi melini a kamma, sunxaso ke noxo ŋa, sunxaso ŋa na dangi maxi wara. Bawon sume nan danga xoy fare ŋa ti, فإنه له وجاء, a nan danga tanga do ɲa baka seytane ya, xoy salle ŋa an kisini baka fiburun ŋa moxo be, sumen xa nan danga tanga do ɲa baka seytane ni ŋa, idan tanga do ke maxa baga noxo ŋa, toxa, a toxi dambatte. An na biton tummi sumi masalan, walla an na xaso bito sikki an na sumi, walla kota go an na gira an na sumi baraje muriyende Alla danga, Alla noxu ŋa fuwan. Anna, yani, masalan, waxatini beni faren ga ti soron nan xaw ku sumini, anna kun cumi, anna maxa, mana anna maxa alaqan kutu, relation kutu bakkando sumen naxa, antina sunxaso mamen sunxaso la, kenga, ay xo amma sere mu kekeya, anga sere, amma sere, an sere moxonga, amma gomondi. Naam. Laganno ɲa soro beni ga sumen, sunxaso, sumen, sunxaso. Amin ya Rabbi. Ado so balle. Amin. Ay wala da katta, ta hunna kandi, inshallah. Taxu naxtandi be o ga sefena kamma dukure a yani, sunxaso ke noxonga, o do naxanon citi, o duru xoto, a yani wurdun calle ke. O sefene wurdun calle ke, a kamma ke taxu na, ke waqfa sikkandi. Ke sigiri xa naxtandi, a yani wurdun calle. Wurdun calle nga, alhamdulillah, sunxaso ngeri, xoyogor kunganda moxo be, o do naxanon citi. Wurdun calle annabi a bire a kamma, ma wuji ke muma, gele, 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 dawa nga joppe ya ma ga kalla kota be, a bire wurdun callen kamma. Idan, fo ani, a nan tintondini Allahu azza wa jalla ya, fo ani, a nan dalla na xanya sirondini. Annabi ya, Allahu azza wa jalla di ɲamari, a nan dema nan ɲonki ke yimme a kamma. A nan dema nan cetane ke a kamma, a do yonki ke ligunga, a nan dema nan ya kamma. Bawoni, a ga na ɲa anga sallu ku yebe yebe su, xo Alla gere ko moxo be, nanti sorori, annabi ɲimmu ku falle kunda sallu ɲebe yebe, ir beti do Allan kute fini mbatte, yonki lingoni. A ga na ɲa anga ma, anga na salle ke, anga na farla callu ku sigindi, anga na tigitiya, Alla gara ɲamere moxo be. Ken palle, an daga wurdun calle. Wurdun calle nga xeeri be kinni. Fare Allah azza wa jalla kita daga, يا أيها النبي، يا أيها المزمل، قم الليل إلا قليلا. Fare cage wuron ciki. Bon, ma gati nan ma Allah azza wa jalla kita annabi daga, bawoni, i gata ɲamere nan tan na du préparer, an na du gomondi. A gen wurdun calle nga, an na du seberiyen kafu du maxa, an na zikrun kafu du maxa. Kenga, i faga fi xote a wallan kama, إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. Idan sunxason noxon kunga, o goro naxanun citi, o ga sigi Alla danga, wuru ku noxoninga, duro xoto sunxaso nga na dangi wurdun calle nga, an na ɲa du danga maremme, an na ɲa du danga taxalle maya, waxati su, an na giri wuron noxonga, an na salli, wala kattanga saxa, a ga na ɲa harar kannu sikki, an ni salli Allahu azza wa jalla danga, an na tengi, an na ŋajun koy Allahu azza wa jalla ya. An na maxa ɲa soro be ni, sunxaso nga dangita, xalas i do wurdun callen xa ntaxa fofo. Anga salli, anga ke, ay gelle ke sikke be wa ko ngandanga. Allahu azza wa jalla gadi xeeri ɲingandanga, anga sumi, sume ke noxonga, andi du tigi, bakka fofo maxa. Ando du tigi bakka fofo maxa, an cigi Alla danga wuronga, idan duro xoto, maxa ɲatan nanti, an cume, an du tigi de ke be, an gar debere, an nenen da, an ɲaxen do, an pofo su, an na debere sunxason baneya. Sunxason nga na dangi, an ken taxa, an taxa du korosini Allan xibarenga, an taxa du korosini Allan kuteyunga, an taxa du nequnu kati Allan gollunga, la, maxa ken debere. An ga na ken debere su, ay xo, an ken cunxaso ke, amma korosi, an beti ku be nange, bawde Allah azza wa jalla dali nan to na gollu ku korosi, a gollu ku maxi bonondi. Idan an ga na kun debere su, an ga na golle ke bonondi wacca, an to to an ga, o ga fube ko nganna. Yo, sorom bi, soro ɲa, yani, tuwano ɲi ke ngoy gatini, soro ɲa, sere ɲa mbono, sere ɲa xibare ɲa, sere ɲa ɲa, sere maɲante, sere be gara Allah tu sunxaso ɲa, sunxaso nga na daga, a di falle ko yalla. A me ɲi anti sikki wuronga ganta ɲa sunxaso mbane a falle. Wurdun cikke nga nafa be ga yi kenta warantini wonanta kencu ko yere. Idan duro xoto, mana jikkuni ku be ni ta, sunxaso ngeri to xam maxa, an na meliya, ma an wuyi ke mu manga, an dina domu. Sunxaso liya ku do no xaranŋundi, a na ɲi wo danga, marje, ku do madrasa, wo ga xaranŋa. Maxa ɲa madrasa nga na texita, nan na xusan kitabun pitta, an taxa gol ɲaŋa la. Ku continue an gar lesoni ku be do sunxaso noxo, an dina an continue tele ma, an wuyi ke mu ma i na fona fanga, an biranta xun noxo nga, inshallah, Allah ganna tawfiq ɲa. Amin. Allah ganno ɲa soro ku be ni يبيتون لربهم سجدا وقياما, sinan xasun 12. Wala dan katti sikke kargandi, inshallah. Naam. Sikke kargandi ɲa ni harsa, o fini do sunxason cere ɲa. Yere a yillene o sefenne do katta an ɲimme, hadamaren ɲonki ɲa yere. Sunxaso ke noxo nga, sere su go noxo nga, a dina xanen citi, nan bogu fofo, an nene nga fo bure be su konŋo, an ti xarbe ɲani nene laxe nga, an ta digan bure konŋo. An jiya, an ɲaxo nga na fu be wori, har an ɲaxe ga na futundi, ga na foyo go wori, an na ɲaxen bege ya, an na ti sunxaso ɲani, ncuminte ɲani. An ti mulla nga wande digame muku an toro ke, An ta mulla watte su gede sondo ŋatte, an na fere ɲa, an da naxane ke siti, an da an conno me ke gaja, an da wattu kusu bagandi, an da dula bandi. Kudo manne, kudan cume ke, bawo nanti sunxaso ɲani, sunxaso ngeri kuŋari, soro ɲa labandi, nungu xanan cono na labe sunxaso ke noxo ŋa, fofo ɲaxe, fo yaxe nga fobure su fayini, na lato bakkeya, toro nga fobure su muku, na lato bakkeya, fofo geni fo maɲante ya garono seren condo men noxo, gan condo men mexindini, gelli hasidaxu, ado dundaraxu, ado xonnaxu, ado fuy buren xanuyen, kata, katan ka palle manga, ado kemme tana, ando du tanga, angara du tanga kembere ke tanke, sunxason xa gana dangi, an nan kotini do kunduɲa. An nan toxo du tangande ke ya. Mana, tuhafiz, an na du korosi. Mana, an nan condo me, an nan ɲonki ke korosi, an ɲonki ke tuzakkiha, an na sonondi. Angara sonondinde ke joppa sunxaso ke noxo moxo be, an na ɲonki ke sonondi, an na labandi, an na gaja, kudo a nan toxo fe sononte ke kan, bawni Allah azza wa jalla dali nanti, "قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها." Sere ɲan takken kita, sere be gere ke yonki raga na sonondi. Sunxaso ŋo, sunxason tana ŋo, an ɲonki ke sonondi, an nan toxo sonondi ye ke kamma, an na labandi, an na ɲaxen tanga, xoy farenger ko hadise ŋa moxo be nanti, seren na, a nan tangandi, an na ɲagu Allah, iti sere ɲaguno Allah i kam moxo, wo su yaguno Allah faretu kundumpe. Anniya أن تحفظ الرأس وما وعى، والبطن وما حوى، ولتذكر الموت والبلى، ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا، فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء. Xo Imam Ahmad gar bagandi, Sheikh Al-Albani hadise ke a sahandi. A gina an nan ɲonki, an ɲimmen tanga. Aya yimme ke adama ni tanga na noxo ŋa toro, ما حوى, aya ni torondo, raqqendo, yaxe. Kadalika, an nan kane tanga, kadalika, an nan noxon tanga, an nan maxa wanda fo bure yiga. Kadalika, an nan condo me ke raga, an na korosi, an na kallen cimma, an na lahara simma. Idan, toujours, sunxaso ngaran xaranŋundi, du sonondi ndenge moxo be, an na du sonondi, ken du sononde nan to xamma xa harta, ma sunxaso ngandanga ŋa, an na wasi a ɲana, nanti sunxaso mbane ani, la, sunxaso ndangi falle xa, an nan toxo du sononde ke noxo ŋa, kudo a ɲonki ke, a na kefi yonki sononto be ni Allah azza wa jalla gari, i kamani nanti takken kita lahara kota, قد أفلح من زكاها. Allah azza wa jalla ganno yonkini ku sonondi. Naam. Dukure? Amin. Fadilatu Sheikh. Naam. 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 A toxo danga mi, bismillahi taala, o na tuguta halaka ŋa, kende mona dangi katta sikki tumundi. Tayyib, sikki tumundi be ga yere, woy mulona jogondi, comme ça, kudo waxtin na waso firini. A geni, sunxaso, fini yogoni no ŋa. Kudo sume ke nan timme, wona farampurondi xadi, sume ke, wona fini yogoni, woni tukkey. A fana ɲani, masalan, sunxaso ngana dangi, sere ngan xawni na xanan ci tengi simana, a xili nga émission ni ngiri ni maxa, i ga muhadara mo mani ndeber ke, a geni zakatul fitri nga, ken sunxaso ke a ragana ga farampurondini, a ke fini sunxaso, o ga sereni sunxaso ŋa ti fini beniya. An na du préparer a kane, an na moxo gomondi, an na zakatul fitri nga, an na bagandi, farenti, an sa suma na ɲa labandini, a na ɲa xadi, a na ɲa ɲaxaliye fuqaren danga, idan, i rina kitum bagando danga, xani i rina kitum bagando. Kadalika, o ga sume ke, o ga sunxason kerne ti kebe, o ga serene ti fube, sunxason biti legeru ŋa, wona Allah kuboru ngobo di ko Allah ger ko moxo be, sallen kitu ɲan ku ŋa, xani i rina ko, inshallah, muhadara ni tanani. Idan, an na sunxaso ke, an na serey, ti Allah mbetiye a geni, gelli kota be gana tan na sunxaso ɲeme lenki, xaso on cigi xumbene, an na Allah kuboru ko Allah dale, ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. Kadalika, sunxaso ke, ay gella doronda xu ŋa, do sereye ŋa, mana nan daga nan cereya, a gana kara, an na bito tummi sumi, xoyi a xini ngari no ko, ko ŋo da moxo be, faren jabi sallallahu alaihi wasallam, sere be gana sunxaso ncumi, an gana bito tummi botunde yayi xo an ger wuyi, an wuyi mumanga, an geri sumi. Kadalika, kat ken cugarini, kat ken garini, an na sunxaso ngana kara, i gana an da xumbenen salle ɲa, an na moxo gomoni salle ke xa kane, an na tawe salle ke ya, an na tawe musulman duwa ŋunga, an na ɲaxaliyen naran condo munga, an na maro munga, an dina me wuri, xana me xanta, xana me kuɲi, ke su kefini gel sunxason cere ɲa, bawoni, ku kefini sunxaso gollu beni ga tukkeni sunxaso ŋa, idan musulme ŋa, ke an cereni sunxaso ŋa tukku fini ya, a ga filegere ɲani xo gar ko an daga moxo be, sunxaso ke na bito tummi botunde ni sumi. Idan ke yani ke waqfa ya ngi sima bane an toxo danga, inshallah, o na digame ŋa o na taxi. Barakallahu fik, o na tan kati ken waqfa legerinde, a ga ni, inshallah, ɲandi. Tayyib. Waqfa lagarinde be, a go, o ga su digamen teqete ya, digame ke wona joxontan kongo. Waqfa ni ngo bogono, lakin comme tanganta me bakka, a yani, fini goni no, ŋo nan xawni korosi, a geni salle ke ganari. Kudo Allahu azza wa jalla na yille fo tallanka bu sunxaso ke noxo ŋa, wona korosinde o karoni ŋa, miskine ni beni go karo ŋa, fuqaru beni go karo ŋa, alyatime ni beni go karo, yaxarundu baru be go karo, yaxarunduru beni go karo, lendu jaxo fo ganti maxa, xorna durxoto, wona falle fayiya, surtout ku bito kundu, wona nafxande deberiya, woni ku. Sunxaso ke noxo ŋa kudo, i xana kadi birena, i na ɲaxali. Remulu vena alyatime ni beni gi maxa, wona to salle ŋa na yirini kundu, sunxaso ke bito lagoro, wona durxoto, woni muru. O gani muru, o gani wori, wona daga, woni ɲaxalini sallen kotan ganari, xa maxa toxo simmene di fabani, xa maxa toxo taxuni kanin noxoni ŋa i ga lesemene. Idan ken kunŋa, an na fayindi alyatime ke be gan kara ke. An na yiramu xoba danŋa, walla an na nabure, an na fo kiniya saxe ŋa, an na daga yiramu xoba danŋa, walla an na yigande xobi danŋa, ken kota i ga yigene, i ga fakka, i ga ti simmene di faba ya, bawoni faba kara. Wona simme do yaxarun duru beni go karo ŋa, i xa miskine ni yan fo ganti maxa lomunu ŋi maxa. Wona simme do miskine ni beni go karo, wona simme do fuqaru do tampinto beni go karo ŋa. O ga ɲaxale ke be, o ku fa ɲaxalin kata salle ŋa, i kunŋo, i ɲaxalin salle ke, walla i ti salle ɲaxalin. Idan wona, woni korosi, woni korosi, o gani korosi dimma be, wona droxoto, wono kittullo jibani ŋa, wona fonna, an na gar fonnan cira ko lamane be ɲoŋo danŋa, follo, gode ke be gom, wona taxando dina xaŋa, o di suna, rano xo ŋa kudo i xana, ɲaxaliya kota, Alla ganna tawfiq ɲoŋo da. Barakallahu fik, fadilatu Cheikh Marmu, axin kaninkano. Lenki masala ŋa wuru, sunxason cire yen xibaare ɲa, sebe do masala ŋa lenki a gane fadilatu Cheikh Yakubu Diakho, a ga doctorat, marhala doctorat, takhassus hadis, a do tafsir. Wallah subhanahu wa ta'ala ɲa gana, Alla ganna baraji xeera, Alla ganna o kaɲa mukkana su, o gana golɲangi kamma. Wa khitaman, Cheikh, inshallah, o yanga la do axi nasre may keti ba, o na rajo ta, inshallah, barakallahu fikum. Tayyib, ke ɲa dukure, o do xa kuɲi, o do xa mama, o do Alla ɲaga Allah azza wa jalla ganna tawfiq ɲaga, o do xa sudanŋa, a ganto gollu bonondi. Alla ganna o gollu kuraga, o ga durxoto yubeni, o gi kamma, o ga fonne fonne Allah azza wa jalla ganna fo ke fiya ganni raga. Rajo ke Alla ganna kura, Alla ganna sebeti, Alla ganna tawfiq ɲaga, o do xa suda. Inshallah, hadam remme durxoto yi ɲantan. Durxoto yi ɲantan, ono kittun kini, ono durxoto. Wona Allah azza wa jalla ɲaga, bawoni hadam remme ke, harangana durxoto fo anna la ɲaga, Alla na tawfiq ɲa ɲaga, Alla gam tawfiq maxa gemme ɲaga nan su Alla fofo deberi. Idan ken kunŋa muslime sugaye, o gar golle su deberi, o gar Alla mbeti su deberi, Alla mbeti ke fo nanti, wona tawfiq muru Alla. Ke yanci Allah farengi jabi, Aisha danga nanti, Laylatul Qadr, a ga tigana Laylatul Qadr tu ina mande ko atan nanti, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Bawoni Alla gana yampa maxata, a dan duna du xibaren cirondi, a dan laharan xibaren cirondi. Idan xorona durxoto toujours, o maxa mugu do Alla ya. Fofo su ga deberini, o na teŋe Alla, Alla na yampo baxa na maxa gemme ɲaŋa o danŋa, a na o finin cirondo danŋa, Allah azza wa jalla gan xoso finin cirondi, a na yampo maxa, a na maxa gemme ɲaŋa o danŋa, xa na wari, o do xa kuɲi, o do xa xanta, walla ɲagana Alla ganna waga xallen xa koyoya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. شكر الله لكم فضيلة الشيخ، وإن ورنا يوم ما آخني ودو، فضيلة الشيخ يعني دومي، أجني ياخو جاخو، أجا بكا كوني، لنك الله قد تفرغنا، المملكة العربية السعودية، فاري النبي صلى الله عليه وسلم، أجا تخصص به، أجا مرحلة دكتوراه، تخصص به يعني، الحديث، أدو تفسير. والله سبحانه وتعالى يعني، الله قد نتمنى ودنا، ويخط خير في أمان الله ورعايته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته.